Tha tarani thoina chahi ama sai labdam sigi chahi ama da lairiba tha tarani thoi asigi su ariba maming le Sajibu Tha buna Chinpi haina khangnei Kalen Thana kanbi kaui inga Tha buna asaw haina khangnei ingena hareng kaui Thawan Thana watat haina khangnei Langban Tha buna achit kaui Mera Thana are haina khangnei Yangaina Siktham kaui Poinu Tha buna untham haina khangnei Waksing buna intham kaui Phairen Thana achit haina khangnei Lamta Tha buna thapi kaui Tha tarani thoi asigi maming karidagi thonkhibano aduga hariba tha sing asida hwanglagliba mahusagi oiba masak kayabu ariba khorilol tharonda isinduna thamlami Meeteigi chahi houba tha Sajibu Tha bu Chinpi hainasu khangnei Matau karamna Sajibu kaukibano haibagi matangda tharonda asumna iri Loidam Chinpi Sachipoi o kaubadi kadongnongino Chingu mapuren khoyam nongtamliba lai maru sidabana Malem lai oiba korou nong oiba yangbi sidabagi chiren langyen mapan mabu masi panphoi thokle haibagi Loidam Sachipoi o tongna kau'e Loidam Sachipoi Tha yaro sachi chaya ken babu chiren amarak hunna thane masigi samlapa wahan thokti Chinpi Sajibu Tha karamna karidagi kaukibano Pomna maki mapu oriba nongdamliba lai maru sidabana malem leipaki mapu oriba korou awangbada leiba nonggi thok puduna lairiba laina Langban Thada hunkiba maru mapan mi sanga tilbi kang uwa napi amasung hawaina singba makhal mapal asina marudagi pokhaiduna malemda thingkalakli haibagi Loidam Sachipoi o tongna kawe Sajibu haiba tha si machi kenkraba sa phawba machi anauba haukalakpa matamni Malemgi khongchatki matung inna inglambadagi sakalakpa matam March April amasung May ining thagi matamni Yening thada ariba maruna maton chonglai uwana nauna yening hulakpana malem asibu nauna thawai haptuna pumsang sanglai Matam sida mafam amadagi mafam amada chaktaba lamlaki sa usiak singna nungaiba mafam thiduna chaktaraba matamni Meeteigi ariba khorilol tharonda lamda namkhai thada maru marang singna malem leibu namkhairaga maru mara chatuna mayon chongba hauraga Sajibu Thada mapung phana maton chongbagi wafam oina phongdokpaga loinana kangluraba upal wapal singna akangba maudagi anauba mayol chonglaga Sajibu Thada mapung phabagi wakhal atu tharonda phongdokli adungagi asaiba singnasu Loidam Sajibu Thadi sachi chaya ken babu siren amurak hunba thani haina phau saithanarami ngalingagi matamda mioi-bana lau singu haudringaida singu khoyam laining thau khoimom laire mana Sajibu Thada lautaba haurai haibagi wafambu tharonda asumna saitharami Loidam manung oiraklabada khoiro haya launa khalai lauta thane malembu nongna yening hunna tha thawai panba singbu nongna thawai hapna tha yengu pungning huna tha Loidam Chinpi Sajibu Tha Meeteigi thabalonda Sajibu Tha asi chahi amagi ahanba tha oibana Sajibugi nongma panbabu kanglipaki chahi houba numit oiri numit asibu Poirei Meeteigna cheiraoba haina anauba chahibu okchari Sajibu Thada ira thoni amasung harau kumai kya su pangthoi kayabana mami samkre Sajibugi tare ni panbada kongba laithong phatpa Sajibu lekhun phunba pangthoi Chai tharaba matung numit mangani thabak sude sinhenba kawi namungi haiduna tarengda langsak phawba changnaramde numit mangani sida harau kumai tawduna kang sanaduna nungaina mathoi kana matam lele umang lai mapanda haira pochang chesang suni yauraga ira thoni tongrame
Sajibugi tarabangani panbada kuman chalagi sidaba mapu apokpa khurumnai. Wafam kharadi phungawari gumna thoknabasu matam amadadi soipadraba ngaktani.